Salam sejahtera semuanya. Sebelumnya perkenalkan saya Hendrik Octavianus Gulo, mahasiswa Universitas Terbuka Jakarta, Prodi Sistem Informasi. Pada video kali ini saya akan mempresentasikan bagaimana cara mengclipping kabel LAN UTP45 straight and cross. Video panduan atau presentasi ini saya bentuk dengan tujuan untuk menyelesaikan tugas 1 praktikum mata kuliah jaringan komputer serta menunjukkan pada rekan-rekan sekalian bagaimana cara mengclipping kabel, membentuknya menjadi dua bagian straight dan cross serta mengujinya dalam LAN tester yang tersedia. Selamat menyimak dan selamat belajar. Oke, sekali lagi salam sejahtera semuanya. Seperti yang saya jelaskan sebelumnya, saya akan menunjukkan pada kalian bagaimana cara mengclipping kabel LAN UTP45, membuatnya menjadi kabel straight dan juga kabel crossover. Namun sebelumnya saya jelaskan dulu apa perbedaan straight dengan crossover ini. Kabel straight ini digunakan untuk menghubungkan perangkat atau dua device yang berbeda, seperti komputer ke switch, switch ke hub, hub ke router, dan sebagainya macamnya. Begitupun dengan crossover. Crossover juga digunakan untuk menghubungkan dua perangkat, namun perbedaannya adalah crossover ini digunakan untuk menghubungkan perangkat atau dua device yang sejenis atau yang sama, seperti komputer ke komputer, hub ke hub, router ke router, dan sebagainya macamnya. Oke. Sebelum memulai, saya akan menjelaskan apa-apa saja yang perlu dipersiapkan dalam melakukan crimping kabel ini. Yang pertama tentu saja kabel LAN-nya, tang crimping, RJ45, LAN tester, serta juga opsional mengirim gunting ataupun cutter untuk alat bantunya. Oke. Pertama-tama yang kita lakukan adalah melakukan crimping. Oh ya, sebelumnya saya jelaskan dulu. Crossover dan straight ini memiliki aturan susun TIA EIA 586B ataupun TIA EIA 586A gitu. Oke. Kita langsung saja ke topik utama, bagaimana cara mengcrimping. Pertama-tama siapkan dulu LAN kabelnya. Kurang lebih kita akan crimping sepanjang ini 4 cm sampai 3 cm untuk memudahkan kita menyusun kabelnya. Kita lakukan seperti ini ya. Apakah terlihat? Iya. Kurang lebih segini. Guna untuk memudahkan kita menyusun. Kita lakukan crimping perlahan ya. Jangan sampai mengenakan bagian dalamnya. Enggak di twist. Oke. Seperti ini dalamnya. Ya. Kabel LAN memiliki 8 susunan kabel di dalamnya. Kita kletek terlebih dahulu plastiknya. Karena saya menggunakan kabel cat 6, maka di dalamnya ada sebuah plastik untuk pemisah. Iya. Sebagai pemisah, berguna sebagai pemisah. Seperti yang terlihat. Oke. Baru kurang jelas. Ya. Oke. Kita gunting bagian tengahnya untuk membantu menyusun lebih mudah. Ya. Sudah terlihat guys. Ada 4 kabel yang masing-masingnya terdiri dari 8 warna. Pertama-tama kita pisahkan dulu masing-masingnya, kita luruskan. Ya, oke, sudah terlihat ada 8 warna kabel. Ya, ini ada benangnya. Kita potong terlebih dahulu. Ya. Oke. Pertama-tama kita akan membuat kabel straight. Seperti yang saya bilang tadi, kabel straight dan kabel cross ini memiliki aturan
susunan TIA EIA 586. Ya, kita susun dengan aturan itu, yaitu pertama adalah kabel, kita cari kabel white orange atau putih orange pertama, yang kedua itu kita susun orange, setelah itu white green. Oke. Setelah white green kita susun ke kabel blue. Setelah kabel blue, white blue. Iya, white blue. Lalu lanjut ke green ya. Lanjut ke green. Ya, lanjut ke green. Setelah itu white, brown, dan brown. Oke. Kita luruskan dulu sesuai susunannya tadi. Jangan sampai tertukar ya. Oke. Bisa terlihat jelas. White orange, white green, biru, terus white blue, putih biru, hijau, putih coklat, serta coklat ya. Oke. Setelah rapi diluruskan, kita potong kurang lebih 1,5 cm. Namun jangan sampai tertukar urutannya ya, karena akan merusak susunan dan membuat kabel tidak berfungsi dengan baik. Iya, ada fokus. Kita potong ya, kurang lebih segini. Potong sejajar. Iya. Sepertinya masih panjang ya. Kita potong, kurangin lagi. Ya. Kurang lebih seperti ini. Susunnya masih tetap sama ya. Putih orange, putih hijau, biru, putih biru, dan juga coklat. Ya. Kita pegang. Lalu kita ambil RJ45-nya. Kita posisikan tonjolannya di bawah ya. Lalu kita masukkan. Lalu kita dorong sampai mentok, sampai ujung kabel menyentuh, sampai terlihat ujung kabelnya. Ya, sampai ujung kabelnya terlihat. Sepertinya kita kurangin ya, masih terlalu panjang.
Saya rapi kurang rata sepertinya. Kita potong rata. Ya. Lihat. Masing-masing ujung kabel terlihat atau menyentuh bagian ini. Oke. Kalau sudah masuk semuanya, kita ambil tang crimping kita, masukkan di bagian tengah. Berbeda-beda ya, kalau punya saya RJ45-nya di bagian tengah. Kita tekan sekuat tenaga sampai tembaganya menyentuh kabel, menusuk kepada kabel. Ya, kita sekuat tenaga. Oke. Ya. Oke, lakukan juga hal yang sama pada ujung kabel satunya. Kita crimping. Lagi. Saya hati-hati ya, agak ditwist. Jangan terlalu kencang agar tidak mengenai kabel dalamnya. Ya, kita buka lagi seperti yang pertama. Plastiknya kita bongkar. Lalu motong bagian tengah, bagian plastik pemisah. Ya, bongkar lagi. Kita pisahkan. Sama seperti yang tadi, kita pisahkan masing-masing kabelnya. Iya. Ada. Oke. Lihat ya. Prosesnya sama seperti tadi. Pertama-tama kita crimping dulu kabelnya, kurang lebih 3 cm sampai 4 cm. Lalu kita lakukan pemisahan kabelnya seperti ini agar bisa disusun dengan mudah. Oke, kita luruskan. Iya. Kita susun kembali putih oranye, putih hijau, lalu biru, putih biru, hijau, putih coklat serta coklat. Oke, kita luruskan. Sama seperti sebelumnya, kita potong, kita sesuaikan ukurannya agar bisa masuk ke RJ45-nya dengan rapi. Sudah lurus, kita potong. Kita potong. Kurang lebih panjangnya 1,5 cm ya. Seperti sebelumnya.
Setelah kita potong, kita ambil RJ45 kita masukkan sama seperti sebelumnya. Dorong sampai mentok, sampai ujung kabel terlihat. Sampai ujung kabel terlihat. Ya, kita dorong. Lalu kita ambil tang crimping kita sama seperti sebelumnya, kita jepit dengan sekuat tenaga agar tembaga bisa menusuk pada kabel. Ya. Sudah menusuk. Lalu langkah yang kita lakukan selanjutnya dalam menguji dengan LAN tester. Di sini saya sudah menyatakan LAN tester. Kabel straight dinyatakan berhasil bila lampu dari nomor 1 sampai 8 menyala kiri dan kanan. Oke, baiklah kita coba. Kita colokkan. Ya, seperti terlihat semua lampu menyala. Oke. Kabel straight pun berhasil dibuat. Lanjut ke pembuatan kabel cross. Oke. Perbedaan kabel straight dengan kabel cross, kalau sebelumnya kita membuat kabel straight dengan urutan yang sama, urutan penyusunan warna kabel yang sama, beda dengan cross, kita satu menggunakan urutan TIA EIA 586B, yang satunya menggunakan TIA EIA 586A. Oke. Sekarang kita potong salah satu kabelnya. Ya. Karena ini sudah diatur dibuat dengan urutan aturan TIA EIA 586B, kita tidak usah bongkar, tinggal hanya salah satu sisinya saja kita bongkar, kita crimping, kita susun dengan urutan aturan TIA EIA 586A. Seperti sebelumnya, kita crimping dulu perlahan agar tidak mengenai bagian dalamnya. Sudah, kita buka. Kita buka plastiknya juga. Seperti biasa, LAN Cat 6 memiliki bagian tengah pemisah, plastik tengah pemisah. Kita potong terlebih dahulu. Begitupun juga ini benang. Ya. Sama seperti sebelumnya, kita pisahkan kabel yang dililit.
Oke. Kalau sebelumnya kita mengatur dengan aturan TIA 586B itu kan warna putih orange, terus biru, putih hijau, biru, putih biru, lalu hijau, putih coklat, dan coklat pada akhirnya. Kalau aturan TIA 586A itu kita susun dengan warna pertama putih hijau, lalu hijau, setelah itu baru putih orange, lalu biru, ambil biru, lalu putih biru, setelah itu orange, oranye, putih, coklat, dan coklat. Oke. Sama seperti sebelumnya, kita rapikan, kita luruskan. Sudah lurus, sudah sesuai dengan susunannya, kita potong. Sekali lagi saya ulangi ya. Putih hijau, putih orange, biru, putih biru, terselip. Putih biru, orange, putih coklat, dan coklat. Ya, kita pegang erat, lalu kita potong. Ya. Sama seperti sebelumnya, kita ambil RJ45 kita. Kita tusuk dengan bagian tonjolannya di belakang. Kita tusuk sampai bagian ujung kabel terlihat. Baiklah. Setelah kita tusuk sampai ujung kabel terlihat, kita ambil tang krimping kita. Sama seperti sebelumnya, kita tekan dengan sekuat tenaga agar tembaga menusuk pada ujung kabel. Oke. Nah, sudah. Lalu selanjutnya untuk pengetesan model kabel cross ini, kita gunakan LAN tester. Kalau sebelumnya untuk kabel straight, untuk mengetes apakah berfungsi dengan baik dengan melihat dari angka 1 sampai 8 apakah menyala kiri dan kanan. Berbeda dengan kabel cross, untuk bagian kiri kita akan perhatikan apakah lampunya nyala dari nomor 1 sampai 8, dan untuk bagian kanan ini kita akan perhatikan urutan lampu yang berbeda dari 3, 6, 1, 4, 5, kembali ke 2, lalu 7 dan 8. Baru maka bisa dinyatakan bahwa kabel cross berjalan atau berfungsi dengan baik. Pertama-tama kita colokkan dulu kabel yang sudah kita krimping. Oke. Baik.
Kita nyalakan. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Oke. Bagian kiri ini menyala dengan baik ya. Dari angka 1 sampai 8 menyala semuanya. Sama seperti kabel straight sebelumnya. Dan untuk lantai satunya bisa kita lihat. Untuk kabel cross urutannya seperti saya bilang sebelumnya 3, 6, 1, 4, 5, 2, 7, 8. Lihat 3, 6, 1, 5, 2, 7, 8. Oke, bisa terbuktikan bahwa kabel crossnya berhasil. Sekian presentasi dari saya. Dari awal bagaimana kita crimping kabel dari kabelan biasa kita buat menjadi kabel straight, serta juga kabel cross dan pengujiannya dalam LAN tester. Terima kasih, semoga apa yang saya berikan pada hari ini bisa berguna bagi rekan-rekan sekalian. Mohon maaf bila ada salah-salah kata ataupun penjelasan saya yang kurang baik. Terima kasih. Akhirnya sampai juga kita di penghujung acara. Demikianlah presentasi saya tentang pembuatan kabel straight dan cross. Terima kasih juga karena telah mengikuti saya dari awal dari crimping kabel hingga melakukan tes terakhir di LAN tester. Semoga apa yang telah saya buat ini, video paduan ini bisa berguna bagi rekan-rekan sekalian. Saya ucapkan banyak minta maaf juga bila ada salah-salah kata dari saya ataupun penjelasan saya yang kurang baik. Saya Hendrik Octavianus Gulo, saya mohon pamit, salam tuton.